And due an Eden Court an Inverness, han táte go bhí lumaláin talent dog, is it a cointed out, rí Nòs Òg, conamút de chol an yoke and ceol lacha chlúich. Se páirse Nòs Úra ha seo, agus a trí cólain, the temporary a édain, fionar a alapa, agus the stilettos as a chumri go bhí chlúich. Bí a dúla séing as na canan acha héin, agus bí an dachas buich mhór a thuirste an luch géisteach. Beth all, guys? Did you practice bakers in the knock? I should know. Should cut out it. So go back on the kill. It's Misha Ailey, it's Misha Fiona, it's Misha Stephanie, it's Misha Caitlin, it's Misha Diana. The quarter of Villa via the whole line. Ah, come on, sport. Ah, good job. Who should talk take? Let's just clear like co who take who go. I should find tar take for Fiona Canning and studie hacken. I guess horsen teich wo neach cool profession te I guess skrive er een profession te kujach. Garoffi sakin catch and toshi shining san je garoffi sakin J shining typ skrive ik mee. Ach nu hij fijn stachen naar en hij routine change dus is I guds in de bergen nak in de feben toshach moest skriven. Miljoen kan een kusper en is met de marchen so. Hij is mensen groeien als first na family the Has you saying quality backing track in this version derf? Vai derf nu de goede sin na backing track is ach hasnis Karen aldag is hij kers gedaan as je mis mensen hasen een dag is meer kers gedaan een dag so Kenny Hannick na céhé a go cólain. Well, hannig go banna le chéile het siúblianachan, ach níor hannig cíar seachtamála go dtí blianachan. Seánna hasú a séing an na Gàidhlig. Ban eile hart. Ja, ní néad an áiris duna. Ní néad an eile sort áiris duna tadamar. Agus am gur sort gailge promotion an Spáin School Jackú. Dan kan ik Gymraeg achos ma'n rhan o bywyd bob dydd ni. Mae ac o'n mynd i ysgol Gymraeg, dwi fel llwyth o ffrindiau Gymraeg. Ac just ma'n rhan o hynny ni, felly does am pwynt smalio ac just canu'n Saesneg. Nathon ni actually dechrau bandi mewn workshop yn ysgol, ond gathon ni cicio allan am ar ôl chydig achos nathon ni punk band, what can you say. Ac wedyn nathon ni gofyn sy'n ni'n cael practisio fyny grisia yn ysgol. Ac nathon nhw stopio ni practisio fanna. A wedyn, ers dwi wedi gadael ysgol, da ni actually wedi dechrau cael chydig bach o success efo music ni, efo neud pethau fel yma. Ac ers hynna, maen nhw isio deud, o, the stilettos yn dod o ysgol ni. Dal I barnu, pethau ti'n mandau, through the bywyd, ti'n gwybod. The harder consider. Yeah, if I lees ganio if you think in Colin and Ock maar iets in click punk and Colin and in can and acha. Hi, ik in Tode Shar en is hij Jeshel hij gema wij nas Tode Shar na we doen. Fa mis nas nerfach na fan fan ni en he na mi kinch fa mi gira viren agus fa mi own miste a mi dochs guri fa dragar mi in backing tracks had the haine dwi of college backing tracks agus fa mi bulla kinch ba dol gopra kerst ach goplike agus fa gira scandal agus fa mi uafsa próstal gan fan ni rein uafsa ma kan mi flin gre rut mahan gira mi kwat
Canan, Bio, Miss Goitri, Shin, Nanam Gra, Shliadard. I'm saying, Drama, the whole and air of future, Croatian, Scania. Colin and Bjarlad. Na Cymru, gynnyrig, spaid ma, ie, slywetos, spaid o arsach ma. Sin cwrwm hóriche Nòs Òg, agus ha ma a fi fain blas gyn hiol a ha Colin an y dwchyn yn eile y gianw ans na can.